Voy a intentarlo para que veas lo que es la ley. Voy a intentarlo, depende de lo que hay. ¿Estos qué son? Los VIP, los de arriba. Ahí vamos. Una de Grevillea, de Cornellana. Ahí vamos. No, no, sí, ya está con él. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? La de mucho más. Ya tiene varias bocas. Perdón. Gracias. Ah, gracias. Toma. ¿Dónde sale esto? La nueva. Una, ¿qué sería? ¿Entrenamiento ahí? ¿Toda España? Sí. ¿Cuánto te subes? Ah, algo de la noche. ¿Eh? De la noche. Gracias. ¿En serio? Me meo. Ronaldinho ni jugaba todavía. Hotel de San Esteban. No, pero jugaba San Esteban. Y la gente. Oye, la que ¿Cuánto? La verdad que... Pero bueno. Gracias. Bueno, detrás de mí sabéis que va Jairo Hortal y voy a poner la canción que más le gusta a él, ¿vale? 오빠 강남 스타일. 강남 스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자. 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자. 그런 반전 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 켜선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 그때까지 오빠 강남 스타일. 강남 스타일. 오빠 강남 스타일. 강남 스타일. 오빠 강남 스타일. No te hagas, no te hagas. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가볍지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 너는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워, 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워, 사랑스러워. 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 그때까지 가볼까? 오빠 강남 스타일.